परमात्मने नमः। अथ त्रयोदशोऽध्यायः। क्षेत्रक्षेत्रज्ञविभागयोगः। अर्जुन उवाच प्रकृतिं पुरुषं चैव क्षेत्रं क्षेत्रज्ञमेव च एतद्वेदितुमिच्छामि ज्ञानं ज्ञेयं च केशव। श्रीभगवानुवाच इदं शरीरं कौन्तेय क्षेत्रमित्यभिधीयते एतद्यो वेत्ति तं प्राहुः क्षेत्रज्ञ इति तद्विदः। क्षेत्रज्ञं चापि मां विद्धि सर्वक्षेत्रेषु भारत। क्षेत्रक्षेत्रज्ञयोः ज्ञानं यत्तज्ज्ञानं मतं मम। तच्क्षेत्रं यच्च यादृक् च यद्विकारि यतश्च यत् स च यो यत्प्रभावश्च तत्समासेन मे शृणु। ऋषिभिर्बहुधा गीतं छन्दोभिर्विविधैः पृथक् ब्रह्मसूत्रपदैश्चैव हेतुमद्भिर्विनिश्चितैः। महाभूतान्यहङ्कारो बुद्धिरव्यक्तमेव च इन्द्रियाणि दशैकं च पञ्चचेन्द्रियगोचराः। इच्छा द्वेषः सुखं दुःखं सङ्घातश्चेतना धृतिः। एतच्क्षेत्रं समासेन सविकारं उदाहृतम्। अमानित्वमदम्भित्वमहिंसा शान्तिराजवम् आचार्योपासनं शौचं स्थैर्यमात्मविनिग्रहः। इन्द्रियार्थेषु वैराग्यमनहङ्कार एव च जन्म मृत्युजरा व्याधि दुःखदोषानुदर्शनम्। असक्तिरनभिष्वङ्गः पुत्रदारगृहादिषु नित्यं च समचित्तत्वमिष्टानिष्टोपपत्तिषु नित्यं च समचित्तत्वमिष्टानिष्टोपपत्तिषु। I think we went up to this. Vivek? परमात्मने नमः। अथ त्रयोदशोऽध्यायः। क्षेत्रक्षेत्रज्ञविभागयोगः। अर्जुन उवाच प्रकृतिं पुरुषं चैव क्षेत्रं क्षेत्रज्ञमेव च एतद्वेदितुमिच्छामि ज्ञानं ज्ञेयं च केशव। श्रीभगवानुवाच इदं शरीरं कौन्तेय क्षेत्रमित्यभिधीयते एतद्यो वेत्ति तं प्राहुः क्षेत्रज्ञ इति तद्विदः। क्षेत्रज्ञं चापि मां विद्धि सर्वक्षेत्रेषु भारत। क्षेत्रक्षेत्रज्ञयोः ज्ञानं यत्तज्ज्ञानं मतं मम। तत्क्षेत्रं यच्च यादृक् च यद्विकारि यतश्च यत् स च यो यत्प्रभावश्च तत्समासेन मे शृणु। ऋषिभिर्बहुधा गीतं छन्दोभिर्विविधैः पृथक्। I need the Mahapranas. Okay? Mali. Punah. Ekam dve trini. ऋषिभिर्बहुधा गीतं छन्दोभिर्विविधैः पृथक् ब्रह्मसूत्रपदैश्चैव हेतुमद्भिर्विनिश्चितैः। महाभूतान्यहङ्कारो बुद्धिरव्यक्तमेव च इन्द्रियाणि दशैकं च पञ्चचेन्द्रियगोचराः। इच्छा द्वेषः सुखं दुःखं सङ्घातश्चेतना धृतिः। एतत्क्षेत्रं समासेन सविकारमुदाहृतम्। अमानित्वमदम्भित्वमहिंसा शान्तिराजवम् आचार्योपासनं शौचं स्थैर्यमात्मविनिग्रहः। इन्द्रियार्थेषु वैराग्यमनहङ्कार एव च जन्म मृत्युजरा व्याधि दुःखदोषानुदर्शनम्। असक्तिरनभिष्वङ्गः पुत्रदारगृहादिषु नित्यं च समचित्तत्वमिष्टानिष्टोपपत्तिषु। Okay, now all of you are doing. I'll be sitting quiet. Atasri. Chayatra. Good. Kuruvantu. Ekam dve trini. अथ त्रयोदशोऽध्यायः। क्षेत्रक्षेत्रज्ञविभागयोगः। अर्जुन उवाच प्रकृतिं पुरुषं चैव क्षेत्रं क्षेत्रज्ञमेव च एतद्वेदितुमिच्छामि ज्ञानं ज्ञेयं च केशव। श्रीभगवानुवाच
इदं शरीरं कौन्तेय क्षेत्रमित्यभिधीयते एतद्योगेति तं प्राहुः क्षेत्रज्ञ इति तद्विदः क्षेत्रज्ञं चापि मां विद्धि सर्वक्षेत्रेषु भारत क्षेत्रक्षेत्रज्ञयो ज्ञानं यत्तज्ज्ञानं मतं मम तत्क्षेत्रं यद्विकार्यतश्च स च यो यत्प्रभावश्च तत्समासेन मे शृणु ऋषिभिर्बहुधा गीतं छन्दोभिर्विविधैः पृथक् ब्रह्मसुतपदैर्वेदमद्भिर्निश्चितैः महाभूतानहङ्कारो जन्मव्यक्तमेव च इन्द्रियाणि दशैकञ्चेन्द्रियगोचराः इच्छा सुखं दुःखं संघातश्चेतनाधृतिः एतत् समासेन सविकारमुदाहृतम् अमानित्वमनन्वित्वं साक्षान्तिराजवम् आचार्योपासनं शौचं स्थैर्यमात्मविनिग्रहः इन्द्रियार्थेषु वैराग्यमनहङ्कार एव च जन्ममृत्युजराव्याधिदुःखदोषानुदर्शनम् असक्तिरनभिष्वङ्गः पुत्रदारगृहादिषु नित्यं च समचित्तत्वमिष्टानिष्टोपपत्तिषु। एकादश श्लोक च अनन्य योगेन च अनन्य चानन्य मयि चानन्य योगेन मयि चानन्य योगेन मयि चानन्य योगेन मयि चानन्य योगेन मिलित्वा सप्तवारं मयि चानन्य योगेन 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 भक्तिरव्य भिचारिणी भक्तिरव्य भक्तिरव्य भिचारिणी भक्तिरव्य भिचारिणी भक्तिरव्यभिचारिणी। So two Mahapranas bhakti ravyabhicharini. Bhakti hi avyabhicharini. Vyabhicharini is like chanchalatvam. Avyabhicharini is constant, very still. Still bhakti is in me, mayi in me is what I'm asking here. Ananya yogena, not floating. Only when Krishnastami comes, it is to Krishna. It's not like, don't do the floating business, is what he's saying. Ananya yogena, not somebody else. Constant meaning, love. Ishvara. Only towards Ishvara. Ishvara can be Shiva, Ishvara can be Krishna, Ishvara can be the mother. It's a different thing. But have that constant bhakti without any wavering in life. That's what Krishna is saying. He's not saying it to Krishna himself. It is to Ishvara. Is what that unwavering mind or unwavering devotion is supposed to. So bhakti hi avyabhicharini becomes bhakti ravyabhicharini. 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 Whole line 5 times. Mayi chananya yogena bhakti ravyabhicharini. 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 Mayi chananya
व्यभिचारिणी मयि चानन्ययोगेन भक्तिरव्यभिचारिणी मयि चानन्ययोगेन भक्तिरव्यभिचारिणी विविक्त विविक्त देश देश सेवित्व सेवित्व विविक्त विविक्त देश देश सेवित्व सेवित्व विविक्त देश सेवित्व विविक्त देश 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 सेवित्व सेवित्व कन्नूर विविक्त देश सेवित्व विविक्त देश सेवित्व सप्तवार विविक्त देश सेवित्व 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 विविक्त देश सेवित्व. Here actually the separation is विविक्त देश सेवित्वम aratihi jana samsadi sound with the nose samsadi. So vivikta desha sevitvam aratihi jana samsadihi is the three words, but when we combine vivikta desha sevitvam aratir jana samsadihi, is coming. Okay, so vivikta desha sevitva maratir jana samsadihi. संसदिहि excellent करना मरातिर संसदी विसर्ग లేదు నాన్న చల్ గుడ్ ఐ డిడ్ంట్ చెక్ మరాतिर జన సంసది మరాतिर జన సంసది మరాतिर జన సంసది मरतिर्जन संसदि मेरी तो सप्तवार मरतिर्जन संसदि मरतिर्जन संसदि मरतिर्जन संसदि मरतिर्जन संसदि मरतिर्जन संसदि मरतिर्जन संसदि मरतिर्जन संसदि. whole line 5 times एकम द्वे त्रीणि विविक्त देश सेवित्व मरतिर्जन संसदि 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 विविक्त देश सेवित्व मरतिर्जन संसदि. whole shloka 3 times. okay, ekam dve त्रीणि मयि चानन्ययोगेन भक्तिरव्यभिचारिणी विविक्तदेश सेवित्वं मरतिर्जन संसदि मयि चानन्ययोगेन भक्तिरव्यभिचारिणी विविक्तदेश सेवित्वं मरतिर्जन संसदि मयि चानन्ययोगेन भक्तिरव्यभिचारिणी विविक्त देश सेवित्व मरतिर्जन संसदि. Good? Nana good? Great. Well, great. 100 points to Lalitarya. Awesome. Thank you. I'm going to sit with him from now on. I want his energy to come to me too. How enthusiastic, right? He is. He's really enjoying. Okay. Next look. अध्यात्म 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 ज्ञान ज्ञान नित्यत्वं नित्यत्वं కొడితే ఏనుగు కుంభస్థలం కట్టాలి వీడు అంతే చిన్న చిన్న శ్లోకాలు లేదు డైరెక్ట్ అధ్యాత్మ अध्यात्म జ్ఞాన ज्ञान नित्यत्वं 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 यत्वं नित्यत्वं नित्यत्वं गुड नित्यत्वं नित्यत्वं नन
केशव अध्यात्म महाप्राण अध्यात्म ज्ञान नित्यत्वम अध्यात्म ज्ञान नित्यत्वम मिलित्वा सप्तवारम् अध्यात्म ज्ञान नित्यत्वम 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 तत्व तत्व अल्प प्राणास ओके एवरीबडी रिमेंबर कल्याण तत्व तत्व ज्ञानार्थ జ్ఞానార్థ అదిగో అక్కడ పెట్టండి కృష్ణ వినాయకుడి దగ్గర నుంచి చూడండి జ్ఞానార్థ కింద జ్ఞానార్థ జ్ఞానార్థ్య జ్ఞానార్థ జ్ఞానార్థ దర్శనం దర్శనం అల్ప ప్రాణ దర్శనం దర్శనం తత్వ తత్వ జ్ఞానార్థ జ్ఞానార్థ దర్శనం దర్శనం మీరు మెల్లగా వస్తుంది ఒక చాప్టర్ అయ్యేసరికి బాగా నోరు తిరుగుతాయి డోంట్ వరీ తత్వ జ్ఞానార్థ దర్శనం తత్వ జ్ఞానార్థ దర్శనం తత్వజ్ఞానార్థ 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 దర్శనం హోల్ లైన్ 5 times అధ్యాత్మ జ్ఞాన నిత్యత్వం తత్వజ్ఞానార్థ దర్శనం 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 ఏతజ్ ఏతజ్ జ్ఞానం జ్ఞానం ఇతి ఇది సో జ్ఞానం ఇతి కంబైన్స్ జ్ఞానమితి ఓకే ఏతజ్ ఏతజ్ జ్ఞానమితి జ్ఞానమిది ఏతజ్ ఏతజ్ జ్ఞానమితి జ్ఞానమితి ఏతజ్ జ్ఞానమితి ప్రోక్తం ప్రోక్తం ఏతజ్ ఏతజ్ జ్ఞానమితి జ్ఞానమితి ప్రోక్తం ప్రోక్తం ఏతజ్ జ్ఞానమితి జ్ఞానమితి ప్రోక్తం ఏతజ్ జ్ఞానమితి ప్రోక్తం here what happens is proktam ajnanam proktam ajnanam we are stopping there so we just do proktam but when we combine them proktam ajnanam it goes like that okay so whatever is the adhyatma jnanam whatever is the tattva jnanam only that is called jnana everything else is ajnana according to that knowledge you know all the sciences and everything they are all considered as ajnanam when compared to that supreme knowledge. What is knowledge is what is defined by Krishna English. Etaj jnanamiti proktam. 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 Ajnanam అజ్ఞానం yadato
यदतो न्यथा न्यता यदतोऽन्यथा यदतोऽन्यता अज्ञानम् अज्ञानं यदतोऽन्यथा यदतोऽन्यता अज्ञानम् यदतोऽन्यथा अज्ञानम् अज्ञानम् यदतोऽन्यथा यत् अतः अन्यथा anything other than this. That phrase you can use it. Anything other than this. Yadatonyatha. Nice phrase that you can use in say everything else. Yadatonyatha. You can use that exact phrase. Ajnanam yadatonyatha. अज्ञानं यदतोऽन्यथा अज्ञानं यदतोऽन्यथा अज्ञानं यदतोऽन्यथा अज्ञानं यदतोऽन्यथा अज्ञानं यदतोऽन्यथा अज्ञानं यदतोऽन्यथा. Let's do the whole line 5 times. One second, I'll do it once, then you can repeat. एतज्ज्ञानमिति प्रोक्तम् अज्ञानं यदतोऽन्यथा. एतज्ज्ञानमिति प्रोक्तम् अज्ञानं यदतोऽन्यथा. When we learn proktam ajnanam separately, now we are combining proktam ajnanam. We are continuing because it's now the whole sentence. Purna vakya. Panchavarat. Ekam dve treni. एतज्ज्ञानमिति प्रोक्तम् अज्ञानं यदतोऽन्यथा. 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 Let's do the whole thing together 3 times. Ekam, dve, trini. Adhyatmajnanam tattvaඥānam एतज्ज्ञानमिति प्रोक्तम् अज्ञानं यदतोऽन्यथा. अध्यात्मज्ञाननित्यत्वं तत्त्वज्ञानं तद्दर्शनम्. एतज्ज्ञानमिति प्रोक्तम् अज्ञानं यदतोऽन्यथा. अध्यात्मज्ञाननित्यत्वं तत्त्वज्ञानार्थदर्शनम्. एतज्ज्ञानमिति प्रोक्तम् अज्ञानं यदतोऽन्यथा. मयिचानन्य one time. Okay? एकं द्वे त्रीणि. मयिचानन्ययोगेन भक्तिरव्यभिचारिणी विविक्तदेशसेवित्वमरतिर्जनसंसदि. अध्यात्मज्ञाननित्यत्वं तत्त्वज्ञानार्थदर्शनम्. एतज्ज्ञानमिति प्रोक्तम् अज्ञानं यदतोऽन्यथा. Do not give the dirgha at the samsadi. Samsadi, drop there. Let's go to the shloka number 13. Jneyam ज्ञेयं yattat यत्तत् pravakshyami. प्रवक्ष्यामि. Jneyam ज्ञेयं yattat यत्तत् yattat यत् yakkalenna yattat यत्तत् yattat यत्तत् ante. That's it. Yattat yattat. Jneyam ज्ञेयं yattat यत्तत् pravakshyami. प्रवक्ष्यामि. Jneyam narakodi. Jneyam yattat pravakshyami. Jneyam yattat ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि. सर्वे ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि. ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि. ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि. ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि. ज्ञेयं
ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वा ज्ञात्वा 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 वेरी गुड यज्ञात्वा यज्ञात्वा मृत मृत मश्नुते मश्नुते यज्ञात्वा यज्ञात्वा मृतमश्नुते मृतमश्नुते यत् ज्ञात्वा अमृतम अश्नुते अमृतम not mృతం mృతం means amritam is the amritatvam so yaj jnato what by knowing what you will be obtaining this is what I am going to teach you now that is what should be learned jnayam is what Krishna is saying you better learn what gives the amritatvam rather than the rest of the stuff यज्ञात्वा मृतमश्नुते यज्ञात्वा मृतमश्नुते मिलित्वा सप्तवारं यज्ञात्वा मृतमश्नुते यज्ञानामृतमश्नुते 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 पूर्णवाक्यं पञ्चवारं ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञानामृतमश्नुते ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञानामृतमश्नुते ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञानामृतमश्नुते ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वामृतमश्नुते ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वामृतमश्नुते नाना विंటున్నావా अनादिम अनादि मत्परम अनादि नाना अनादि मत्परम मत्परम वेरी गुड अनादि अनादि मत्परम मत्परम ब्रह्म ब्रह्म अनादि नाना केशव मत्परम ब्रह्म अनादि मत्परम ब्रह्म मिलित्वा अनादि मत्परम ब्रह्म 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 Nana, ready? ready absolute Ready. I wish all my 12 students in my other class say the same word. And can we go? They'll be like checking their times. Nasattan nasattan nasaduchyate nasaduchyate nasattan nasattan nasaduchyate. nasaduchyate This vacuum is directly from the Upanishads. Nasattan nasattan nasaduchyate nasaduchyate nasattan nasaduchyate nasattan nasaduchyate nasattan కాలేదు అక్కడ nasattan nasaduchyate very good nasattan nasaduchyate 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 na sat tat na asat uchyate
It is neither Sat nor Asat. It is neither the reasoning, it is neither the cause. It is beyond both of them. The reason and the cause. Not the reason and the, what is it? The cause and the effect. Nas. Cause and the effect. Beyond that is what is the Anadi Matparam Brahma. He is telling about the quality of the Brahman here. This quote is exactly from the Upanishads. That is why Sarvopanishado Gavo Dogha Gopalanandanaha Ardho Vatsa Sudhir Bhokta Dugdham Geetamritam Mahad. That is the reason. Because the quotes are exactly, just pulled and put it here. Recipe pieces. At least if we get one. Right? That's why in so many places. Whole line 5 times. Anadimat param brahma na sattanna saduchyate. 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 Anadimat param brahmana sattanna saduchyate. Anadimat param brahmana sattanna saduchyate. Very good. When we pronounce that nasattanna saduchyate, we should not make it mahapranas. Nasattanna saduchyate, we can go into mahaprana. Nasattanna saduchyate, as if you are holding a little baby. Nasattanna saduchyate. Nasattanna saduchyate. Done. Okay, let's do the whole shloka 3 times. Ekam, dve, trini. Jneyam yattat pravakshyami yajñānamrutam ashnute. Anadimat param brahma sattanna saduchyate. Jneyam yattat pravakshyami yajñānamrutam ashnute. Anadimat param brahmana sattanna saduchyate. Jneyam yattat pravakshyami yajñānamrutam ashnute. Anadimat param brahmana sattanna saduchyate. 3 shlokas 1 time. Ekam dve trini. Maicha yogena bhaktirabhyavicharini vivikta desha sevitva maratirjana sausadi. Adhyatma jnana nityatvam tattva darshanam etajnanamiti prottam jnanam yadato yatha jneyam yattat pravakshyami yajñānamrutam ashnute. Anadimat param brahmana sattanna saduchyate. By the time we are done with the class, I am like so ready to. This chapter is like that. 13th chapter is Very difficult. Hey, inka 5 నిమిషాలు 6:15. Sarvatah Sarvatah Panipadam. Panipadam. Sarvatah Sarvatah Panipadam. Panipadam. Pani anana. Pani. Anana. Pani. Sarvatah Sarvatah Panipadam. Panipadam. Very good. Sarvatah. Sarvatah Panipadam. Tat. Chivarla tat kuda undi. Auntie once in a while goes in a different track. I need people to pull me. Sarvatah Panipadam. Tat. Tat kuda undi. There is, because otherwise we don't finish that pada. Sarvatah Sarvatah Panipadam. Panipadam. Tat. Tat. Sarvatah Panipadam. Tat. Sarvatah Panipadam. Tat. Excellent, ma'am. Both of you. Very good job. Sarvatah Panipadam Tat. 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 That's it.
is saying beautifully, sarvataha, everywhere. Sarvatra, remember that sarva? Everywhere. He is using the word sarva. So, where is this Brahma tishtati? Where does this Brahman stay? In everything. Sarvatah panipadam. Whatever has legs and feet and hands. Pani means what? Pani is in Chakra Pani, Kodanda Pani. Pani means hand. Padam means foot. Whichever has a feet and whichever creature has a foot or a hand, he is there. Sarvatokshi. Akshi means eye. Shiro, Mukham. Shiraha means head. Mukham means mouth. In Sanskritam, in Telugu, Mukham means face. But in Sanskritam, Mukham means mouth. So, whichever has that, the Brahman is Tishtati. Okay, he is there. Sarvata Shruti Mal Shruti. Shruti means to listen. Here Shruti is ear rather than Shastra. Shruti Mal, okay. Sarvamavritya Tishtati. It is inside as well as the outside. Why is he talking about eyes, face? Where is eyes, this mouth? Brahman Tishti? Wherever you see these things, every creature will have something or the other, right? So wherever that is there, Brahman is Tishtati. Brahman stays there. Okay? Sarvatokshi. Sarvatokshi. Alpa Pranadana. Sarvatokshi. Sarvatokshi. Shiro Mukham. Shiromukham. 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 Sarve. Sarvatokshi Shiro Mukham. ఇక్కడ పోతుందిరా. सर्वतः पाणिपादं तत् सर्वतोक्षिरो सर्वतोक्षिशिरो मुखं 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 सर्वतोक्षिशिरो मुखं. Whole line 5 times. Sarvatah panipadam tत् sarvatokshishiro mukham sarvatah panipadam tत् sarvatokshishiro mukham sarvatah panipadam tत् sarvatokshishiro mukham. Instead of stopping that, continue with it and it will make much easier. Sarvatah panipadam tत् sarvatokshishiro mukham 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 sarvatah panipadam tत् sarvatokshishiro mukham. So see, one little syllable increase, the tune is out of tune. When I did the tata, right? Etc. That extra syllable, the tune is gone. Sarvatash Sarvatash. Shrutimal Shrutimal. Loke. Loke. Sarvatash Sarvatash. Shrutimal Shrutimal. Loke. Loke. Sarvatash Shrutimal Loke. Done. No worries. No worries. Don't say words. Sarvatash Shrutimal Loke. Sarvatash Shrutimal. I'm totally out of Shruti sometimes. Shailaja is not here, that's why. Save some worries. Sarvatash Shrutimal Loke. Sarvatash Shruti Loke. Sarvatash Shruti Loke. Sarvatash Sarvatash. Sarvatash Sarvatash. Shrutimal
लोके सर्वतः श्रुतिमल्लोके वेरी गुड सर्वतः श्रुतिमल्लोके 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 Bhagavad Gita's fun, all right. No, it's not that fun. Bhagavad Gita's It sounds like fun. yeah, sounds fun. सर्वमावृत्य Sarvamavrutya तिष्ठति tishtati महाप्राणात् तिष्ठति tishtati. वेरी गुड सर्वमावृत्य तिष्ठति वेरी गुड सर्वमावृत्य तिष्ठति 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 whole and 5 times सर्वतः श्रुतिमल्लोके सर्वमावृत्य तिष्ठति सर्वतः श्रुतिमल्लोके सर्वमावृत्य तिष्ठति सर्वतः श्रुतिमल्लोके सर्वमावृत्य तिष्ठति सर्वतः श्रुतिमल्लोके सर्वमावृत्य तिष्ठति whole shloka 3 times एकं द्वे त्रीणि सर्वतः पाणिपादं तत्सर्वतोक्षिशिरोमुखं सर्वतः श्रुतिमल्लोके सर्वमावृत्य तिष्ठति सर्वतः पाणिपादं तत्सर्वतोक्षिशिरोमुखं सर्वतः श्रुतिमल्लोके सर्वमावृत्य तिष्ठति सर्वतः पाणिपादं तत्सर्वतोक्षिशिरोमुखं सर्वतः श्रुतिमल्लोके सर्वमावृत्य तिष्ठति मयि चानन्ययोगेन भक्तिरव्यभिचारिणी विविधदेशसेवित्वमरतिर्जन संसदि अध्यात्मज्ञाननित्यत्वं तत्त्वज्ञानार्थदर्शनम् एतज्ज्ञानमिति प्रोक्तमज्ञानं यदतोऽन्यथा ज्ञेयं यत्तत् प्रवक्ष्यामि यज्ञात्वामनुश्नुते अनादिमत्परं ब्रह्म न सत्तन्नासदुच्यते सर्वतः पाणिपादं तत्सर्वतोक्षिशिरोमुखं सर्वतः श्रुतिमल्लोके सर्वमावृत्य तिष्ठति Should we do one more shloka? Or should we go into the revision? More slokas, no problem. That's okay. We'll do one more time 14th revision. 14th chapter one more time revision. We need practice on that, right? 14 14 is the one we finished before summer. Lalita. That's why I think so. even I'm struggling last 10